Pathien chibai buk ang u. Lalpa, i ram chungah hian i lawm a, Jakob ho sala nung chu i hruai kir leh ta a. I mite khawlona te i ngaidam a, an sualna zawng zawng i khuh zo ta a. I thinrimna zawng zawng chu i la bo a, i thinurna nasa tak chu i hawisan ta a. Aw min chhandamtu Pathien, min hawi kir tir la, kan chunga i thinurna chu ti bang ang che. Kan chunga i thinur kumkhua dawn em ni le? I thinur chu chhuan zawng zawng thlengin i lantir zel dawn em ni? Nangmah chuan i mite an him theih nan min tiharh leh dawn lawm ni? Ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathien, kan nitin hna tila kan ni sep te kan lo thleng dawn laiin, zanin a kohhran hote nangma bia a, thlarau lam tana Lalpa, puar chawlna leh hahchawlna zawnga lo kalte khawngai takin hlawhchhamin min rintir lo la. Kan thuchah ngaithlak turte, kan ti tur apiangte hmangin thlarau hmang kha min pawl la, min chawm zel tur leh inkhawm chhung min thaw leh thei dam min vengin min uap tlat turin i khawngaihna kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Le, tuna chuan thupuan ngaithla ang a, kan ziaktu sawm ang. Zanin kan inkhawm hruaitu Upa Vanlalchhunga a ni a. Inkhawm ṭantu Pu PC Lalnunzira Theihai ngo, thupui Harna dik chang turin sual sim ngai a ni a. Thupui sawitu Tual Upa H. Lalrindipa a nih. Naktuk Easter Sunday chawhma inkhawm hruaitu Upa S. Vanlalbuaka, ṭantu Pi Mawizuali, thupui Isua thawhleh thu zep bo an tum, thupui sawitu Upa HS Lalhimpuia. Chawhnu inkhawm hruaitu Upa V. Lalnunzira, ṭantu Pi Lalruati Tlawmte, thupui Sawmtute dang ngai lo Lal Isua, thupui sawitu Tual Upa Vanlalchhuang Ralte. Zan inkhawm hruaitu Pastor RC Lalṭhabula, Synod Moderator tlawh, kan kohhran tlawh program a ni a, chungah chuan kan Moderator Reverend John Raldosanga thusawina hun a hmang dawn a nih. Tin, naktuk chawhnu inkhawma zaikhawm hruaitu Pu Zominthara, zan inkhawma zaikhawm hruaitu Pi Lalṭanpui Rote ni ang. Tin, nizan lama kan puan tawh khan naktuka Pathianni chawhma thawhlawm kha thawhlawm lakhawmtuten gate-ah kual hrat chuan gate bula lo lo mai ni sela, a ṭha ang e. Tin, naktuk tlai hian Kohhran Committee ten dar 4-ah Synod Moderator hi Pastor Quarters-ah chawhlui kilpui dawn a nih. Ṭantu Pu PC Lalnunzira sawm u. Pathien thu i lo ngaithla ang u. Tirhkohte Thiltih bung 3 chang 19 aṭanga chang 20 zawin. Chuvangin sualte thaibo a nih theih nan sim ula, hawi kir leh rawh u. Chutichuan Lalpa hnen ata har hunte lo la thleng thei ang a, Krista Isua in tana a ruat pawh kha a rawn kir thei ang. Lalpan a thu malsawm rawh se. Ṭawngṭai ang u. Lalpa, kan Pathian, i hma min kawl ṭhintu, i hmangaina te, i hmangaina te kan chang ṭhin a, lawmthu kan hril a che. Tin Lalpa, harna thlen champha zaninah hian kohhran hoten kan hmang mek a ni a. He harna champha kan hman mekin malsawm la, kan duhna hnenah kan dil che a. Tin Lalpa, zaninah hian i ṭha sawitu tur pawh nangin inbuatsaihna te, Lalpa, i thlarauin malsawmna kan duh a, a tan kan sak bawk e. Kan hun hman leh zel turte nangma kuta hlan chungin, hengte Fapa tho Isua hmingin kan dil che. Amen. Kan ṭantu kha la hmel hriat lo te pawh kan awm mai thei a. Hi kan bial evangelist, Pi Vanlalsiami ṭhianpa a ni a, kumina ni kum khatna vel emaw a ni a, tun hi Sihphira Agriculture North aṭangin an insawn chho a ni tih kan sawi ni sela. Special program kan nei avangin ṭawngṭai thupui erawh chu kham lo ila, ṭawngṭai rual erawh chu kan tum ang a. Hei vawiin kan ṭantu kha kan hriat tawh ang khan Wales ram aṭanga kum 1906-a, 1904-a harhna thleng, 1906-a Khasi ram aṭanga an zu puak chhuah a kum 120-na champha harhna ni, Thlarau Thianghlim thlenna ni, Thlarau Thianghlima harhna kan thlenna ni champha vawi 120-na kan thleng a ni a. Hei, 2006 khan Mizoram phei chuan harhna centenary te pawh kan lawm tawh a ni. Chutiang chuan Mizoram hian harhna kan vannei kan thleng deuh fo mai a, Wales ram zawk hian 1904 hma lamah khan vawi nga lai chu an chang a. Amaherawhchu, Wales ram harhna tih pawh hi a lar khawp mai a hun lai chuan. Amaherawhchu 1904-a an chan bak hi an vanduai khawp mai a, harhna hi an chang leh miah lo, hin ram pawh hi ṭawngṭai thupuia te, ṭawngṭai ṭhina, Thlarau Thianghlima harhna an chang leh tawh lo hi Mizoram keini kan vannei viau laiin anni chuan chang nawn miah lovin hma kum nga an chan kha reh ta vang vang a ni an ti a ni. Chuan Mizoramah chuan harhna chhim tur Moirangah mi zuk intirin an lo haw a. Aizawl an lo thlen chuan Pu Chaltlang Bethel Lungphun kan tih khulai an lo thlen khuan April ni 4, 1906 a ni a. Chutah chuan an beidawng khawp mai, ṭawngṭai leh hla te pawh an sa ṭhin a, harhna hi kan zuk pawtchhuak dawn lo a ni ang tih an ring a, kawng te an zawh phei a, April ni 9-ah Mission Vengah an inhmukhawm a, zana an ṭin tur kan inhmu kan intawh leh hma zawng tih hla an sa chu Thlarau Thianghlim a lo thleng ta a, namen lovin hla pawh darkar 4 darkar 5 vel lai kha an nawn a ni awm e. Chu chu April ni 9 chu a ni tawh a. Amaherawhchu Mizoram Synod-in hman tura ti erawh chu harhna pawtchhuak tura zu kal te lo thlen ni April ni 4 hi a ni avangin hei kan hmang a ni a. Chuta ṭang chuan khat tawkin Mizoram Kristian harhna hi kan dawng chho zel lo, vawiin thlengin amaherawhchu Thlarau Thianghlim harhna a van tla kan tih te chu Mizoramah pawh hian a reh deuh tawlh tawlh em aw tih thei a ni a. Chuan zaninah hian harhna ni champha kan thlenah hian kan ṭawngṭai thupui, rualna thupui pakhat atana Thlarau Thianghlim harhna Pathianin rawn tir a, kan rama sual te kangfai leh tura Pathian ngenna ṭawngṭaina ni ta sela a ṭha awm e. Chuan ei kan kohhrana damlona tak tak engemaw zat kan awm a, chung zingah chuan hei Pu Vanhmawithanga te, tin Pi Lalṭhafeli te, tin hei Pu Sizokunga hi damdawi inah a awm a, a thawk te harsat deuh hlek avangin zan hmasa lama ICU-ah an an dah a, vawiin lamah chuan hma sawn viau tawh a, ICU-ah awm rei pawh ngai lo mai thei e tih khawpin enkawlna te dawng ṭha a, lawm khawp mai a, ṭawngṭaipui zel ila, tin Upa Lalnuntluanga Kawlni hi a lung natna te vangin engemaw chen an khawm thei lo va, tunah hian sciatica lam ten an ti buai leh a, inah an awm Lalhmachhana te, Pi Lalthanzari kan tih te, tin, damdawiin a awm, Pu Lalnunsanga, lai quarry-na, quarry chima vanduai ta te, tin, Pi Tlanghmingthangi, Lalsangpui nu te, ni ho hi damdawiin a awm mek bawk a, tin, khawhar chhungte tan te ṭawngṭai bawk ang a, kan zain lo ṭawngṭai rawh u. Le zaninah hian kan thupui tur, harhna dik chang turin sual sim a ngai a ni a, thuhriltu tur Tualpa Israel Rindika a ni a. Hla number 193-na hi kan sang a, sa zawh hun hunah kan thupui sawitu tur lo ding chhuak nghal sela. Ka nunna Lal ka khumtir che, ropui ta ni se, i hling lukhum ka nghilh loh nan, Kalvari-ah min hruai rawh. Gethsemane ka nghilh loh nan, i lungngaihna ka nghilh loh nan, min hmangaihna ka nghilh loh nan, Kalvari-ah min hruai rawh, tih lo sang u. Mizoram a rawn thlen dan chanchin kim tak, ngaihnawm takin kan ngaithla a, bengvar thlak khawpin kan hria. Mizoram a harhna thlen ni, vawiinah hian, zaninah hian Presbyterian Kohhran te chuan hmun hrang hrangah an hmang ve dawn a. Mizote hi Pathian hian min hmangaih em em mai a, kum 1906 te, 1913, 1919, 1930 leh 1984 te khan harhna ropui tak min pe tawh a. Tin, hei bakah hian El Bethel kan tih te, Fakte hun lai kan tih, 2000 chho bawr te, 2013, 2014 chho a, Kelkang harhna tih te bakah Mizoram pum huap chiah lo harhna ropui tak tak te kan lo dawng tawh ṭhin a. Harhna hian a khat mawi tawk hian Mizoram hi min luhchilh ṭhin a. Chumi ni lo se chuan kan nasa lo viau te pawhin kan ring a. Heng harhna lo thlen hian thuken bik te hi an rawn nei ṭhin a. Sual simna thu te, ngaihdamna thu te, Isua lo kal lehna thu te, leh thu dang dang te, harhna hian ken bik te hi a rawn nei ṭhin a ni. Chung avang chuan, harhna te lo thlen avang hian, thlarau lama kan inthlahdah tur te pawh a veng hle kan hria a, a lawmawm khawp mai. Pathian hnenah pawh hian lawmthu sawi mawlh mawlh tur kan ni tih hi hre thar zel ang u. Zana kan thupui atana rawn siam a kha, harhna dik chang turin sual sim a ngai tih a ni a. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Jona bung 3 chang 5 aṭanga chang 10, thui deuh hleka an chhiar vek hrim hrim ang e. Jona bung 3 chang 5 aṭanga chang 10, ka Bible-ah chuan phek 908-na a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Ninevi mite chuan Pathian an ring ta a, chaw ngheitu tiin an puang a, an zinga lian ber aṭanga a te ber thlengin saiip puan an sin ta a. Chung thu chu Ninevi khaw lal ber beng a lo thleng a, a lalṭhutpha aṭang chuan a tho va, a lal puan chu a hlip thla a, saiip puan a sin a. Vutah a ṭhu ta a, lal ber leh a mi liante thupekin lal ber chuan Ninevi khaw chhunga thu a puangin a chhuah a, mihring emaw, ran emaw, bawng rual emaw, beram rual emaw te chuan engmah tem suh se. Eiin tui pawh in suh se. Mihring leh ran te chuan saiip puan sin chawk sela, nasa takin Pathian au rawh se. A ni, mi tinin mahni kawng ṭha lo leh an kuta pawng lekna chu hawisan rawh se. Kan boral lo nan Pathian chu kirin, rilru lamletin, a thinrimna nasa tak aṭang chuan a lamlet lovang tih tuin nge hria, tiin. Tichuan, Pathianin an thiltihte chu enin, an kawng ṭha lo chu an hawisan tih a hmu a, an hnena sawi tawh tia tum thil ṭha lo chu Pathian chuan a lamlet a, a ti lo a ni. Chang tarlan pakhat hi kan chhiar leh nge. Tirkote Thiltih bung 2 chang 38. Tirkote Thiltih bung 2 chang 38-na Pathian thu lo ngaithlak chhunzawm ang. Tin, Petera chuan an hnenah, "Sim ula, in sual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang ṭheuh rawh u. Tichuan, Thlarau Thianghlim pek hi in hmu ang." A kha ni kan ṭantuin chang tarlan pakhat chu a rawn chhiar tawh bawk a. Pathian thu kan chhiar te kan za ta mal mi sawmsak ṭheuh rawh se. Zana kan sawi tur a hi harhna ringawt ni lovin harhna dik tih lo hre hmasa ta ila. Kan thupuia kha kan sawi tak ang khan harhna dik chang turin sual sim a ngai tih a ni a. Zana hian lawm thumin a rawn ṭhen a, pakhatna chuan harhna dik kan mamawh, pahnihna harhna dik chu Thlarau Thianghlim hnathawh a ni, pathumna harhna dik chuan sual simna a keng tel tih a ni a. Hmasa berah chuan harhna dik kan mamawh tih lo sawi ta ila. Engvangin nge harhna dik chu kan mamawh le? Khawvel nen hian kan inchim reng a, khawvelah kan la awm a, sualin min la bawm reng a ni. Kan changkanna te hian sual leh natna chi hrang hrang a rawn pawtchhuak a, zu leh ruihhlo buaia te kan tang nasa ta em em mai a, tisa chakna hman sual duhna khawvelah hian kan cheng mek a. Rualawhna kan khat a, kan duam em em tawh mai a, eirukna leh dik lo tak te pawn thil kan ti nasa tawh hle mai. Mahni hmasialna sualah te kan tlu lut tawh ṭhin a. Heng khawvel nun sual chi hrang hrang hian ringtute min chim buai nasa em em a ni. Mimal, chhungkua, kohhran leh khawtlangah bu a khuar a, kan muhil mek a ni. Chumi min kai harh tur chuan harhna hi kan mamawh ṭhin a ni. Kan ramah hian harhna lo chen apiangin harhna dik tawk lo, thlarau ze danglam bik, a thlarau dik lo hi a lo tel ve ziah mai lehnghal a. Chuvangin harhna dik kan hriat a, chu chu kan chan a ngai a ni. Archbishop Richard Trench-a chuan, harhna dik tak chu Thlarau Thianghlim hnathawh avanga rilru leh thinlung taka nun pumpuia Pathian ang tur zawnga lo danglam hi a ni. A dawna dawn belh lam aiin a sim a sim ṭhen lam a ni, a lo ti a ni. A dik khawp mai a. Harhna dik chuan a changtu thinlungah a ṭha zawngin hmun a lo luah ta a. Thlarau lam thila a lo duh lo te pawh a lo duh ta a. Thlamuang ngai lo te pawh a lo thlamuang ta ṭhin a ni. Mi dawizep te pawh hi an lo huaisen ta a ni, harhna dik changtute chu. Harhna lem leh suak erawh chu kan hriat a pawimawh hle mai a. Harhna hruaitu ropui tak Jonathan Edwards-a chuan harhna dikna thlenna chuan a lem a tel ve chiah a. Zirtirna hrilhfiak leh thuher kawi lutuk te, nuam tih zawng uar lutuk leh a rui a rui te hian harhna dik pawh min ti hmingchhe ṭhin a ni, a lo ti a ni. Thlarau Thianghlim harhna lo thlen rual hian Pathian thu dik aiin mahni tuipui zawngah te hian tlan ta vak mai te kan awm ṭhin a ni. Bible thu dik aiin mahni a tal tal a tal duh te pawh kan awm ta a ni. Chuvang chuan harhna dik hi kan mamawh em em a ni. Harhna kan dawna thil langsar tak mai leh tel ziah ṭhin chu a huhova hlimna leh phurna hi a ni. Tunah pawh hian hlima a huhova han lam dual dual te a ropui a, Pathian kan fak a, kan chawimawi a ni. Hetiang te hmuh nuam a, mahni pawh kan phur em em mai a ni. Amaherawhchu keimahni mimal nghawng phak lo harhna chu engmah ni lo, harhna dik a ni thei lo a ni. Keimahnia kan harh chhuan si loh chuan lam lamin khatiang khan awm mai lo, awmzia awm lo a ni. A huho chiah phur kan tih chuan kha kha harhna dik a ni thei lo vang. Mimal nuna harhna dik thleng lo chu Pathian aiin a langsar ṭhin a ni. Pathian aia langsar hi a lo awm tawh ṭhin a ni. Pathian chu tak aiin a chhehvel boruak aiin a tham ral duh khawp mai. Chutiang chu harhna dik a ni thei lo a ni. Harhna dik changtu chuan Lal Isua Krista kan ring hi a chawimawi ṭhin a ni. Rah a lo chhuah bawk ṭhin a ni. A nuna danglamna thlenin dikna leh rinawmna in par a lo chhuak a, Lalpa a lo ropui ṭhin a ni. Biak in chhunga bul ṭana biak in pawna par chhuak turin harhna dik hi kan chan a ngai a ni. Harhna dik chuan kan eizawnna te, kan nitin hnathawhna te, midangte nena kan khawsak hona hrim hrima te rah ṭha hmuh tur a lo awm ṭhin a ni. Kan rawngbawlna pawhin harhna dik kan chan phawt chuan rah ṭha a lo chhuak em em a. Harhna dik changtu nunah chuan Pathian khawngaihna aia mak leh Isua Krista aia ropui a awm thei lo a ni. Pathian a lawmna chu a lawmna ber a lo ni tawh a. Ṭhahnem ngai takin midangte Isua ke bulah lo kawi tawh zawk ṭhin a ni. Chutiang anga Isua nun hlang neia min tiharh thar turin Thlarau Thianghlim hi i au zel ang u. A dawtlehah chuan harhna dik chu Thlarau Thianghlim hnathawh a ni. Harhna dik chu Thlarau Thianghlimin mi sual nia inhriatna te, chhanchhuah ngai nia inhriatna te, chhandamtu Isua pana amah ring tura nun thar a neihna te hi a ni. Thuthlung Thara harna kan hmu hmasak ber kha Pentecost nia lo thleng a nih. Amarawhchu a changtute le heta Paul lama lo thlirtute ngaihdan kha a hrang hle mai ti ru. An sawisel deu nual a nih hmel a. Paul lama taka thlirtuten uain thar a rui ni, an rui ni hi an ti mai a nih. Amarawhchu chumi an zinga tel ve Petera chuan, "Heng ho hi in rin angin an rui lo ve," tiin Pathian thu ang zawkin a tak a lo thleng a nih zia Petera khan a lo sawi a nih. Thlarau Thianghlimin a duh anga thlentir a nih avangin mihring thlirna aṭang chuan a dik lo va, an ngaihdan a ni lo va. Amarawhchu a tel ve ngei Petera chuan uain thar an rui lo zia a sawi a nih. Thlarau Thianghlim min a tum ber chu thutaka min hruai duh hi a ni a. Kan lo piang thar a, harna kan lo chan hian Lal Isua nunzia chu kan zir tur le kan nunpui tur a nih avangin, ama hnam kawnga ṭhang lian zel tur pawh kan inbuatsaih a pawimawh a nih. Chutih lai erawh chuan Thlarau ṭhanlenna kawngah hian duh tawk chin leh peih tawk chin hi kan nei mai ṭhin a. Mi tam tak chu kan luhlulna avang te, kan thatchhiatna avang te, kan chapona te avangin khawvel mite ang thoin kan ding ṭhin a ni ti ru. Kan rah hi duhawm lo ṭhin hle mai, piangthar harna chang kan ti tawh pawh hi. Chutiang mite chu khawih harh kan ngai a nih. Thlarau hruai awm thei turin thuawihna leh tlawmna kawngah, inphahhniamna kawngah hian kan ṭan leh zual a ngai a nih. Harna engahmah ngai lova inhriatna tlat te hi thlarau lam chapona a ni duh khawp mai. Thil ti sual langsar tak kan nei lo vangin ṭha ve deuh te kan inngai ṭhin a ni ti ru. Harna dikin a khawih ringtu chuan Thlarau Thianghlim a hmelhriat a, a lalna leh thuneihna pawh a lo hre chiang ṭhin a nih. Zui tlak a nih zia a lo hre ṭhin a nih. Thlarau Thianghlim chu sual nih min hriattirtu, Lal Isua hnena min hruai thlengtu, he khawvel sual thim ata kalkawng min kawhhmuhtu a nih tih kan hriat thar a pawimawh awm e. Lal Isua a harna dik changtu chuan ama Lal Isua chu a chawimawi lo thei ṭhin lo a nih. Lal Isua chawimawi lem lova mahni rau rau a nung a, mahni duh dan dan kal mi kan nih chuan harna kan mamawh hle a ni tina a nih, harna dik kan mamawh hle tina a nih. Awmze nei loin kan thlarau kha a awm tina a ni a. Johana lehkha thawnah chuan chumi laka fimkhur tur chuan min fuih a nih. Thlarau nazawng ring lo turin Johana chuan min ti a nih. Tun hunah hian kan thlarau chan ṭheuh lo in en ta ila, kan thlarau chan dan hi Pathian mi a ni nge ni lo kan fiah fo hi a ṭul a nih. Kan thlarau chanin Lal Isua chawimawi lo, mahni tisa phur a phur a intiphur chawp kan nih chuan keimahni inenfiah tur a tam hle tina a nih. Pathian Thlarau Thianghlim hi a nu bul ngai lo va, a changtute nuna fiah fel fai takin hna a thawk zawk ṭhin a ni tih te pawh hi kan hriat a pawimawh awm e. Ṭhenkhat chu Thlarau Thianghlim te pawh hi a nu bul mai ang hian an awm ṭhin a, amaherawhchu Thlarau Thianghlim chu a fim hle a ni tih te pawh hre thar zel ila duhawm awm e. Thlarau Thianghlim harna dik tak chuan mimal, chhungkua leh kohhrana malsawmna rah duhawm tak a lo thlen ṭhin a. Inunauna ṭha te lo siam a, kohran intihchakna tawnna thlenga rah duhawm tak a lo thlen thei a nih. Kohran puina harna, thlarau lampanga hmasawn, hma kan sawnpui lo ni chuan chu chu thlarau harna dik a ni thei lo vang. Thlarau Thianghlim harna dik tak chuan kohran chu puitlinga siam a, kohrana harna hmasawnna a lo thlen ṭhin a nih. A pawimawh berah chuan Pathian aṭanga chhuak Thlarau Thianghlim harna dik tak chu kohran hoa a ngampa em em zel a, kan tih mak ngampat pawh ngai lo, kohran hoa hin a ngampa em em zel a nih. A kaihruai ang zela kan awm a. Chutianga kan tih phawt chuan taksa leh rilruah pawh hian kan thlarau thleng pawhin malsawmna tam tak kan dawng dawn a nih. Chuvang chuan turin inbuatsaih zel ang u. A pathumna, hlawm thumna chuan hei hi harna dik chuan sual simna keng tel tih a ni a. Kan thupuiah khan harna dik chang turin sual sim a ngai tih a ni a. A inzul hle mai a, harna dik chuan sual simna keng tel a ni, i ni. Harna dik kan sawi hi Kristian nun chhia leh chau, Pathianin a ta siam tharna chang tur leh chakna nei tura Pathianin a kir leh a, insiam tharna hi a ni tih kan hriat hmasak a ṭha awm e. Simna tih hian sawi lawk ila, sim tih chu hawi kir lam leh bansan ni dan thlak thleng kawng thar a zawh tihna pawh a sawi thei awm e. Kan inchhir ngawih ngawih ṭhin a, kan inpiang thar te hian kan thil tih ṭha lo te vang kan inchhir ṭhin a ni. Inchhirna hi simna a ni lo va. Simna tura kailawn pakhat chauh a ni zawk tih kan hriat pawimawh hle mai. Sual simna leh nun thar nei miah lova harna dik ka chang kan tih chuan chu chu harna dik a ni thei lo vang. Sual simna leh sual harna dik chanchin ṭha kan hril tel lo chuan keini rawngbawltute pawh hian kan chanchin ṭha hrilna ah hian a khing bai dawn a ni tih kan hriat thar a pawimawh a ni. Kan ṭhatna te chauh te kan sawi ṭhin a, kan sualna chauh kan sawi ṭhin a. Amaherawhchu kan ṭhatna lai pawh kan sawi a, kan ṭhat lohna deuh lai pawh kan sawi a. Thlauhthlak bik nei pawh hi a ṭha lo hle ṭhin a ni. Simna tel lo piangthar hi a awm thei ngai ka ring lo. Sim si lova ka piangthar, harna dik ka chang kan tih chuan kan hahthawn mai dawn a ni tih i hre thar leh teh u. Simna dik lo awm dan hi kan tarlang lawk ila. Lungngai ve, inchhir ve, mittui tlak tir ve, kalsan nei ve, nial nual, chhandamna thleng phak lo, rah chhuah ṭha tu hmu tur awm chuang si lo hi a ni a. Nuna danglam hmu tur awm chuang si lova, simna ka chang tih te pawh hi simna dik lo chu a ni. Pathian hmua simna dik tak nei chuang lo, sual nih inhriatna ringawt hi tawk lova, sima Lalpa hnena kan kir leh hi a pawimawh tak zet a ni. Tunah hian i ṭhina ṭhenkhat a zan rei tak tak thlengin kan kohhrana hi a lo awm ka ti a, biakin hi a reh lo hle mai a, ṭawngṭai te. Amaherawhchu a nawlpui chuan Bible chhiar leh fianrial hi kan nei hman ta lo hlawm hlein kan hria a, zing thaw ve leh kan buai a, kan eizawnna kawnga kan sum leh pai hmuhna tura kan buai em em mai a ni. Kan Pathian thu chuan a hah taka thlan tui far sawi sawi a, kan ei hmu turin min ti a ni. Amaherawhchu Pathian hre hman lo lek hian kan buai tih ka hlau ṭhin a ni. Kan buai em em dan pawh hi ti ro. Pathian thu taka aiin thil dangah hian kan inhmang fak ta hle mai. Kan mahni kan hlimna tur leh kan lawmna tur te kan inzawng nasa tawh hle tih te hi ka hre ṭhin a. Kohhran leh nawmchenna thil, khawvel thil te hi kan chawhpawlh nasa ta lutuk em? Sum leh pai nasa takin kan um a ti ro. Sum leh pai pawh kan duh ang, kan um tur pawh ni mah se a chin tawk kan nei hi a pawimawh tak zet a ni. Kristian tia mawi, Lal Isua ringtu, Lal Isua zuitu tia mawi hi kan zawn hi a pawimawh tak zet a ni. Lal Isuan engtin nge ngai ang, Lal Isuan engtin nge a ngai ang tih, a ti ang tih te pawh hi kan ngaihtuah hi pawimawh hle a ni. Chuvang chuan Pathian thu taka kan harh thar hi a pawimawh hle a ni. Kan rawngbawlna te pawh hi tih dan phung pangngai nei mai te pawh hi awl tawh hle mai a. Ngai nei te hi awl tawh hle mai. Pathian aiin khawvel mithiam thil ti thei a tiin ring kan rin nei kan natna nasa ta lutuk em aw tih te pawh hi ka ngaihtuah ṭhin a ni. Pathian thu chu kan nuna roreltu bera te hi kan hmang ta lo fo a ni ti ro. Khawvel mite a kan hmang kan nat zawk em? Rawngbawlna tum dik leh turin Thlarau Thianghlim leh a hnathawk pawh hrethiam lo. Thlarau Thianghlim kawi chet ei lo rawngbawltute pawh hi kan awm ta nual mai lo maw? Lo inenfiah teh u. Thlarau Thianghlim a kawi chet miah lo rawngbawltute pawh hi awm ve thei nia. Pathian min chawimawina lam thlir lovin, mahni inchawimawina kan ching tawh hle mai. Keimah mawi chuan midang chu mawi vak lo mah se pawi kan ti chiah lo a ni tiraw. Pathian mawina aiin Lalpa fak aiin keimahni kan inchawimawi zawk ṭhin a ni. Sim tur hi kan ngah hle mai. Baptistu Johana sawi anga, ani chu tla tum tur a ni, kei chu lak tur ka nih tih te hi. Chumi hnung chu tu ama hian thupuia hi kan nei vak tawh lo, hlawm lo em aw te pawh ka ti ṭhin a ni. Chuvangin Pathian thu taka sawi hi kan hman ngai teh lul em. Bethel leh camping te pawh kan nei, piangthar te kan ṭhahnem tawh hle mai, a lawmawm a ni. Lalpa fak kan lam a kan hlim te hi a lawmawm ka ti ṭhin. Hnuk te pawh i ul ṭhin a ni tiraw. Amaherawhchu hetiang te hi harna dik tak tak hi kan chang lo maw ni chu aw tih thei a ni a. Biak in gate pawn lama kan nun erawh chu Krista hmel a lang lo leh si ṭhin chu ni si tiraw. Kan inṭhenawm khawvelna hi kan thlarau harna dik chan hi, harna dik ka chang kan tih chuan kan ṭhenawm khawvela te kan lang tur a ni dawn lo mi. Kan ṭhenawm te pawh a thleng meuh ta lo em le kan harna chan hian. Tunlai ka ngaihtuah ṭhin a, kan rawngbawlna te hi tui ngai ta lo hle mai aw kan ti ṭhin a. Thusawitu ni maw, thil hrang hrang chanvo neitute pawh thei tawp chu kan inbuatsaih ve. Mahse, kan tui ngai lo ṭhin em, tam tam tak ei ngei pawh ka ni ta. Eng nge chhan ni maw tih ka ngaihtuah ṭhin a. Kan rawngbawlna te pawhin zun hi nei tawh lo hle mai tiraw. Zun nei rawngbawl te van har tawh teh lul em, eng nge chhan nang ni tiraw. Kan kohhran leh khawtlang nun hrim hrim pawh hi Pathian a siam thar lehna harna dik hi kan chan, chan hi kan mamawh hle in kan hria. Zun nei leh tura, nun nei leh a nun leh tur chuan Lalpa kan tluk lut tak zet a, simna dik taka Lalpa kan lo leh hi ngai ni. Pathian thutiamte chuan kohhran chu Bible-a a nung tur a ni a, chuai mah chuan Bible kohhran a ni a, a inhre tur a ni an ti ṭhin. Bible thu ang hian kan nung ta lo deuh em tunah hian? Bible chu keu mang lo hian heti kan hriat ngang ai kan kal ta lo bawk em? Bible te hi kan chhiar man loh chuan, kan chhiar mang loh chuan a takin a Bible anga kal chu har ngawt ang. Kan ram leh kohhran ngei te pawh hi a hmasawnna kan thlir a, a ropui kum 10 kal ta te kan thlir a. Kan bungraw nei ringawt ka en pawh hian a ropui ka ti. Hma pawh kan sawn nasa a ni. Kan biak in te, kan sound system te, photo booth te pawh nei kan nalh, a nalh hle tawh mai. Hma kan sawn zel a, a lawmawm ngam zel a ni. Biak in ropui tak te pawh Pathian kan biakna a ni a ropui zel a. Mahse, a bera kan nei bik lo tak zet a ni. Kan mamawh hmasa ber ni zawk hriat chu thlarau a harna dik kan nei hi a ni. Thlarau a harna dik kan nei loh chuan engmah kan biak in ropui sound system ṭha mah se, mawi nalh mah se, engmah lo mai ni dawn a ni. Thlarau dik tak, harna dik tel lo chuan kan thlarau tuihalna leh khawharna hi khawvel thil te chuan, khawvel thil te chuan phuhru zo lo a ni tih kan hriat thar leh a ngai a ni. Khawvel hmasawnna thil avangin bungraw ṭha tak tak te pawh kan nei a ni tiraw. Mahse, thlarau a harna dik tel lo chuan heng bungrua te kan nun chhungril tak tak hi a khawih tawh lo a ni. A pawn lai chu min khawih ve ni mai thei. Mahse, kan nun chhungril tak tak hi van khawih tawh lo em tiraw. Kohhran hi harh ila, mi hla hnu nei an, mi hla ti hnu nei an awm mai dawn a ni. Kohhran kan harh miau lo chuan mi hla kan tih te, keimahni kan insawi ṭhat a ni lovin, zu lampang te, ruihhlo ngai te pawh hian kohhran hi an rawn hnar mawh khawpin ka ring a ni. Kan vei tur dik tak zawk chu biak in pawnah hian awm a ni tih kan hriat pawh a pawimawh a ni. Biak in chhungah mah hian biak in pawnah hian harhna dik hi thleng zawk rawh se. Chu chuan kan chhungkua, kan mimal nun, kan kohhran leh khawtlang hi harhna dikah min hruai ngei a. America President James Garfield-a kha kum 1981 khan, President-a kan la ni a. Mahse, thla 6 hnuah chuan a hnung lam aṭanga silai a kah a ni a. Doctor ten silai mu chu lak chhuah tum nasa takin an bei a. Heti lai hun hian khawl te la ṭhat loh vang nge ni, silai mu chu doctor te chuan an hmu zo tlat lo a ni. A mak khawp mai, silai mu kha an hmu tlat lo a ni. Chumi kum September chuan a lo thi, thla chuan a lo thi ta a. America ramin an sun em em a, an ui em em mai a ni. A thi chhan an puh tak ber chu a hliam vang ni loin a taksa silai mu awm vang a ni, an ti a ni. Chutiang chiah chuan ringtute pawh hian sual kan pai renga kan sim loh chuan thihna hremhmunah kan la kal dawn a ni tih hi i hre tar ang u. Tehkhin thu, hei sual hi spring ang deuhin hi kan ngai a, kan tha kan thla rualin hi a rawn per leh ṭhin a ni. Chuvang chuan sual thimna dik takah chuan kan thih ni thlenga sual hi sim thar zel hi a ni. Nimina ka sim tawh kha a rin thei lo a ni. Vawiina ka sim zel ang, ka sim zel ang, nitin kan sim tur lo ni. Thuhriltu ropui tak mai Charles Spurgeon-a chuan, simna dik tak chu chat lak lo a ni, tin sim ngai sim zel hi a ni. Ringtu chu thih ni thlenga a nun inbeng fai a, sual simna nun nei thar zel mi hi an ni, a lo ti a, dik khawp mai. Kan thih ni thlenga sual hi do tur kan ni. Ni khat pawh kan chawlh vaih chuan, chumi nia chuan lo boral ta ila, hremhmun kan chan tur a ni tho tho. Chuvang chuan nitin sual hi kan hneh zel tur a lo ni. Kohhran te program ṭha tak tak kan ruahman ṭhin a ni turu. Program duan te a nuam thei hle mai. Ar kan ruahman a pawh fel fai ṭhin a ni. Amaherawhchu program ruahman chimchia rawngbawltu kan ni em? Lo intia. Kohhran mi kan ni em? Ringtu inti si a hian program ruahman chia rawngbawltu ringtu kan lo ni tih lo a ni. Pawn lama ti ṭha pei vak lo, Lalpa leh ram tana tal hat, tal hat hre em em mai. Kan inpe a, Pathian tan inpe thei tawh lo kan ni chuan harhna dik hi kan mamawh hle tihna a ni a. A dawn lam leh nei belh zel lama kan intlansiak lai hian, harhna dik chang tur chuan dawn belh zel lam ni loin sim ṭhenna hi a ni zawk a ni tih hi kan hriat thar a pawimawh a ni. Tun hunah hi kan ramah eirukna te reh se kan ti em? Ruihhlo ngai te hian sim se kan ti em? Sual simna dik hi kan kohhran leh khawtlang kan ramah hian thleng se kan ti em? Zanah hian kan rama sual a lo tlem tur chu thlarau harhna dika kan pian leh hi a ni. Simna dika kan pian leh hi a ni. Lalpa lo lam kan hawi a, Lalpa lam kan hawi a, kan ti ṭhin ṭha lo te kan sim hi harhna dik chu a ni. Harhna duh kan inti lai hian a daltu chu keimahni kan ni fo a ni. A chiang ni chu. Lalpa harhna min pe rawh, harhna rawn thleng rawh se, keimah hian harhna min rawn thlen tir rawh kan ti ṭhin a ni. Mahse a rawn thleng dawn tak tak kan peih lo a ni. Kan taima lo, kan thatchhe em em a ni. Harhna min nuai dawn chu keimahni dawn thleng hi kan inpeih leh lo tlat ṭhin a ni. Keimahni indah ṭha mai lovin Lalpan kan kohhran kan ram hi zaihlimna ruama min hruai lut leng che. Lalpa taksa chetna leh ṭawng hriat loa min hruai lut leh rawh ti mai lovin, he ram sualna hian kei pawh ka tel ve a. Khawngaih takin he ram sualna hian ka sualna hian Lalpa i zahngaihna rawn lantir leng che tih kan ṭawngṭaina hla lo ni teh se. Sim ṭhen harhna hian min hruai lut leh rawh tih te pawh kan ṭawngṭaina hla lo ni sela. Zaninah hian harhna dik, sual hi sim harhna dik kan chan theihna turin Lalpa hnenah kohhran leh mimal te pawh kan tluk lut leh a hun tak zet a ni. Mahni inruk ngam tel zel turin chutiang chuan inbuatsaih ang u. Harhna dik chang tur chuan kan sual te kan sim a, kan hawi kir tawh lo ngai a ni. Kan Bible kan chhiar tak ang khan, Ninevi khaw sual tak mai Pathianin hrem a tum pawh, an sual an sim avangin Pathian chuan hrem loin a chhuah hlauh a ni. Chutiang bawk chuan keini pawh eng ang pawhin lo sual tawh mai la, kan sualna te sen tuk angin sen tawh mah sela, vur aia var a min silfai leh theitu Pathian hnenah intulut tawp mai ang u. Ka sual em mai, Lalpa, min ngaidam duh tawh lo mai a ti lovin, Lalpa zahngaihna dilin Lalpa hi intulut tawp mai ang u. Zahngaihna leh khawngaihna khat Pathian kan nei tih ringtute a van lawmawm em. Chuvangin hun ṭha leh hun lawmawm tlem te kan nei lai hian, harhna dik chang turin kan sual te simin Lalpa hnen i pan nawk mai ang u. Pathian a thu kan sawi te kan za ta mal mi sawmsak ṭheuh rawh se. Amen. Pathian hmaah ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathian, in hmangaihtu, zaninah i thu te a kim loin kan sawi, a kim loin kan rawn hril leh ta e. Khawngaih takin Lalpa mal min sawmsak la. Harhna dik chan kan duh ṭhin, mahse keimahni kan peih lo leh ṭhin a ni, khawngaih takin min ngaidam ang che. Lalpa, harhna dik changa simna nun nena i lam kan lo hawi leh theihna turin, zaninah thu kan sawi kha mal min che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le, thupui poimaw tak a ni tur ang takin kan ngaithla a, lawmawm hle a nih. Le, kan inkhawm kan lo bang dawn tawh ang a, kan za Pathien kan chawimawi nan hla number 306-na, Thlarau Thianghlim thu ro nen lo leng leh la kan ngai che, rawn ti harh leng che mipui chau te, mual liam lovin lo kir leh rawh, aw kan ngai che Thlarau nun nen, ti hi lo sa u. Ṭawngṭai rawh u, kan Pa,